soo wada Auntwuaten met Frauns un Jakob. Vondoag hab wie wada een scheenet Thema, de tweede Poat nu. Un ekj hab onse Radinj veloaren. Daut ieeschte hab wie veleicht met Ruhig jemoakt, hab veleicht jelieet, wie wudden mol sajen, woo wie daut sagen, un daut see nich mea durwen horchen, wan see daut aundasch sagen. Un ekj weet daut, wie wieren eene, wie haben, soo es daut emma, aus doa sent twee Gruppen. Un dee Grupp, waut doa dan daut aundasch sitt, aus wie daut wudden seenen, dee woaren dan veleicht nich soo wieda nich mea wellen kjikjen. Oba ekj well opp iernst han, jie sellen junt eene Proow saten. Un daut jie daut woaren derchhorchen eemol gaunz un uk met de Schreft daut metnämen un bloos mol eemol daut sajen, veleicht kaun ekj oajch sennen, daut eemol derchhorchen. Un veleicht best du oajch un veleicht sent wie oajch. Un soo well daut emma opploten. Gott haft de Auntwuat. Un hia wudd ekj jlikj mol waut sajen. Ekj denkj, wie sellen aus Kjinja Gottes, wan wie daut Toovetruen haben, wie haben de Schreft un wie haben dän Heiljen Jeist en ons, daut Gott ons daut jäwen deit, daut wie kjennen doawäajen no dän aundren horchen, waut uk, waut veleicht met eemol oajch de Lia haft. Ekj jleew, wie kjennen oppaussen, no waut wie horchen doonen. Ekj moakj daut, daut Menschen dan, Menschen, waut ekj meist nich kunn jleewen, daut dee wudden ziemlich wiet disen Wajch sennen, wan du dee äwent wurscht betrachten, wäa dee sent, onen daut ekj kjikj opp enaunda. Un dan horchen dee irjentwua no Videos, un eemol dan klopt daut aula äwa. Ekj denkj, doa kjenn wie uk no oppaussen. Wie motten daut mäten met Gottes Wuat, seenen aus daut stemmt. Jo. Ekj jlikj emma to sajen, du motst daut Baby nich met daut Bodwota rutschmieten. Ekj jleew, wan wie von wua emma wie komen dan, un ekj wudd eemol frie dan sajen, ekj kom von een ooltkolonieschen Hinjagrunt, un ekj weet, doa woat väl, väl raufjerant, oba doa wieren uk some sea goode Dinja, un waut ekj jlikj to sajen es, doo nich daut Baby met daut Bodwota rutschmieten. Jo. Wie motten daut doawäajen nämen, wua wie met oppjewossen sent, un seenen aus daut stemmen deit. Un dan doo wie daut betrachten, es daut rajcht? Un some von de Dinja haben dee rajcht. Dee haben nich aules rajcht. Krakjt soo goot aus de aundre von de aundre Sied nich aules rajcht haben. Wie wellen doa doch no oppaussen, daut wie doa no horchen wudden. Un waut ekj met daut well sajen, horch, oba doch doo betrachten aus daut stemmt. Un soo, daut es waut ekj well sajen. Jo. Soo, goot. Wie wellen een kjlien bät von daut Dietsche vetalen, daut Plautdietsche. Ekj haud junt daut jesajcht en een aundret Video. Un soo, von wua kjemt ons Plautdietsch häa? Jo, Menschen doonen sikj foaken soo aus wan Plautdietsch eene billijere Sproak es aus Huachdietsch ooda Enjlisch ooda irjentwaut. Daut es goot. Daut haft, doa sent jewesse Sproaken, waut sikj soo, Spaunisch, daut hieet sikj soo jlikj, un Enjlisch, daut hieet sikj soo jlikj. Bie dän latsten Video brukt ekj daut Wuat simplicity, un daut es soon scheenet Wuat. Plautdietsch, ekj weet, aus wie hia en West Texas wieren, dan wudden de Enjlenda noch hia mol jleewen, wie wieren doll, wan wie vetalen, dan onse Sproak es nich soone glaute Sproak. Oba daut es eene läwendje Sproak nu, es besonda met de Bibeln, waut see nu schriewen doonen, kjemt daut wada trigj to läwen. Oba daut es ella aus Enjlisch es, daut es ella aus Huachdietsch es. Un wäajen waut daut Plautdietsch es, es dee kjemt von Dietschlaunt, von de Jäajent, wua dee em plauten Launt wonden, de Huachdietsche, dee kjeemen von daut huage Launt. Un Martin Luther schreef, äwasad de Bibel em Huachdietschen nenn. Wan doa wäa haud doa noch eene Bibel äwasat em Plautdietschen nenn, dan wudd daut metjekomen sennen un nu blift daut henjen. De mieeschte, dee neemen bloos de Huachdietsche, wiels dee likjnen sikj doch sea. Ekj meen, wan du kjeen Plautdietsch kaust, dan kaust du aul ea mol waut vestonen von daut Huachdietsche un kjrichst soo met daut een aundren Wajch rom. Jo. Jo, doa haud ekj mie nich jedocht, daut Plautdietsch aul soo oolt wia. Jo. Soo, dee sajen emma, bliew bie daut, waut du jelieet hast, nich? No, oba daut es een gaunz aundret Thema, nich? Un daut meent väl mea doa aus. Soo, wan wie nu en daut Thema nengonen, wie räden ieescht von daut wie wudden de beid Sieden een bät aula bekjikjen. Un soo dise Froag kjeem Johanes Kapitel 10, Varsch 27. Woo kaust du dee erkjlären? Wäajen dee woat jebrukt, aus daut wie kjennen daut nich velieren. Un daut sajcht Jesus dit: Miene Schop hieren miene Stemm, un ekj kjan an, un see foljen mie. Un ekj jäw an eewjet Läwen, un see gonen nich veloaren en Eewichkjeit. Un kjeena woat dee ut miene Haunt rieten. Mien Voda, dee an mie jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena kaun dee ut mien Voda siene Haunt rieten. Ekj räakjen dise Varschen sea väl, dee sent fa mie sea deep. Ekj denkj gaunz besonda aun, dee haft hia mearere Dinja bennen, waut eefach, wan du die latst beeinflussen von soont, waut dit Läwen deit, dan kaust du daut met eemol seenen. Un some Dinja sajen, jie kaust nich mea nich seenen, wan du daut eemol jeseenen hast. Oba hia, wan wie bloos dit nogonen, dan sajcht, miene Schop hieren miene Stemm. Un ekj well hia waut nenbrinjen, daut es eene Lia, dee heet, met dise Lia, wua wie von vetalen, un dee haft een Acronym, daut meent de Latren, doa sent Latren, un dan jieda hinja Lata doonen see waut hanschriewen, un daut heet de TULIP. De TULIP es, dee haft fief veschiedne Dinja, waut dee doabennen haft. Oba eent von de Dinja, waut dee doabennen haft, wua de Schreft no mien, waut ekj hia wudd mankflajchten, es de frie Well. Dise wudden sajen, du hast nich een frieen Wellen. Dan wudden see sajen, miene Schop hieren miene Stemm, dee kjanen mie un dee gonen mie hinjaraun. Hee jeft ons oba emma wada een frieen Well. Wie seenen daut von Menschen, waut sikj bekjieet haben un sent hanjejäft to däm Herrn, dan met eemol sitst daut dee gonen wada äa Wajch. Un de Bibel, dee woarnt ons äwa daut en mearere Städen. Oba hia sajcht hee eemol, sajcht hee, dee hieren miene Stemm un doa es de frie Well benn. Un hee sajcht hia, ekj jäw an daut eewje Läwen un see woaren niemols vekomen, perish, see woaren emma bliewen. Un dee sent en miene Haunt un kjeena kaun dee doa rutrieten. Un hia wudd ekj bloos eefach jleichen to sajen, daut stemt, de Soton met siene gaunze Macht un aul de Welt, dee kaun ons doa nich rutrieten. Oba Gott jeft ons daut, wan wie sajen, hey, lot mie loos. Hee jeft ons daut, soo wudd ekj daut vestonen, daut wie daut hia doonen, daut daut met de eewje Bibel toopaussen deit. Kjeen bätra Wajch om de Bibel utlajen es met de Bibel. Jo, ekj denkj uk krakjt daut Biespel von en Lukas Kapitel 15, wua daut veloarne Schop, nich, daut wia eemol, daut wia een Schop, daut wia mank de Häad. Un dan sajcht daut, opp eemol wia daut fuatjegonen. Un soo, ekj jleew, fa ons es de Schop, dee hieren de Stemm, wan dee von Staul veleicht rutroopt. Un dan, wan dee doa sent en de Grosen doa, dan opp eemol dan windren de Schop noch mol met wajch. Un soo doonen onse Menschen uk. Un daut es fa, daut dee dan wajchgonen, nich? Jo, un fuaz daut näakjste doa, wan wie woaren daut nich läsen, oba de veloarne Sän. Oh jo. See, de Calvinisten, dee wudden sajen, du kaust daut nich velieren, un wan du dan wajchgonen deist, dan best du niemols nich bekjieet jewast. Mien Vestentnis von dee Schreftvarsch, ooda dee Städ, daut sajcht doa, daut dee jinkj wajch, un dan sajcht de Bibel, nich ekj. Dan sajcht de Bibel, daut wia de veloarne Sän. Dee kaun nich noch eemol von nieem jebuaren woaren. Wie weeten daut von dee Jeschicht, daut de Jung, de Sän, dee kjemt trigj. Daut meent, dee haft Buße jedonen, es trigjjekomen. Jeit dee wada de Wadajeburt derch? Nä. Oba hee kjemt dan no Hus, hee deit de Buße derchgonen, hee deit bekjanen un dan kjemt hee trigj. Soo, bloos waut daut to sajen, daut waut du brucken deist un daut waut ekj hia nu wudd sajen, daut es dan noch emma een Sän, wan dee uk veloaren es, oba daut es een veloarna Sän. Un, jo. Jo, dee darf nich ieescht noch eemol derch daut Lief trigj jebuaren woaren, om nu doa Sän sennen. Jo. Dee blift daut Sän, de Sän, oba hee wia eemol veloaren, nich? Un soo daut es sea scheen, ekj denkj daut Poat es sea kloa. De näakjste Varsch. Soo, dee waut daut jefroacht haud, dee fruach nu, dee haud von beid Sieden, daut räakjen ekj sea väl, von beid Sieden eene Rieej Varschen jejäft, wie woaren dee hia nich aule brucken, wie wälen ons bloos een poa Stekj, om daut et nich too väl Tiet oppnämen deed. De aundre Sied von daut, daut es 2. Petrus, Kapitel 2 un Varsch 20. Wie woaren ons doa mol een poa Varsch läsen. Dan wan see entrant de Beflekjunk de Welt derch de Erkjantnis vom Harn un Rada Jesus Christus, oba wada en dise vewekjelt äwawaltjen worden, soo es äa latstet oaja jeworden aus daut ieeschte. Dan daut wia am bäta, dän Wajch de Jerajchtichkjeit nich erkjant to haben, aus, nodäm see am erkjant haben, omtodreien von däm an äwaliewat dän heiljen Jebooten. Okay, soo, aun dit jedocht, waut daut hia sajen deit. Soo, dit, wäa ons dise Froag jeschekjt haft, dee haft beid Sieden von de Varschen, dee haft eene gaunze Rieej Varschen von beid Sieden toom vesieekjen to wiesen. Un hia, dise Varsch, daut stemt, ekj hab eene Froag fa dit. Woo kaun daut oaja sennen aus veloaren sennen? Ea du die bekjieren deist, ea du jerat woascht. Nu sajcht hee, daut doa es noch waut, waut doa noch oaja kaun woaren. Woo kaun daut oaja sennen aus veloaren sennen? Jo. Wan du eemol jerat best un dan aufkomen deist, dan hast du de Wissenschaft, dan es et schwieriga, trigj to komen. Ekj denkj daut du, daut, wan wie eefach sea kloa hoolen, daut sajcht hia bloos gaunz kloa, daut sajcht, for if after they have escaped the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled in them and overcome. The latter end is worse for them than the beginning. Soo, ekj denkj, dise Varsch es sea kloa äwa dän Wajch, soo. Un dan noch wieda, wan wie ons noch Reema Kapitel 11 bekjikjen, doa sent some Varschen, waut ekj denkj, waut daut sea scheen rutbrinjen deit. Soo aus ekj aul ea säd, wie haben vesocht daut soo goot neutral daut hia to brinjen aus mäajlich, daut wie nich en de Werkjlichkjeit onse Meenunk rut sajen äwa waut wie jleewen dan, wie vesochten beid Sieden to bekjikjen. Ekj denkj, un daut eene Dinkj waut ekj well gaunz kloa sajen, es, doa sent Calvinisten, dee meenen daut sea iernst. Ekj wudd nich vedaumen, wäajens see dit jleewen dan, oba waut mie wichtich es, es daut de Wuat daut lieren deit, un ekj denkj, wie sellen bie daut bliewen. Soo. Jo. Excuse me. Ekj denkj uk, krakjt aun soo stil sennen, daut es, wie haben dise beid Häaden, un ekj kjan soone, dee jleewen uk aun daut een Wajch, jleewen dee daut. Un ekj räakjen an sea väl. Un eent hia, see, du sajchst, dise Jefäadlichkjeit, uk de Nich-Jefäadlichkjeit von daut, daut Poat, nich? Un soo, ekj jleew, wie woaren trigjgonen no de Bibel un seenen, waut sajcht ons de Bibel doaräwa. Okay, so, ekj räd ieescht aul von Johanes 10, 27 derch 30 un 2. Petrus Kapitel 2, Varsch 20 un soo wieda. Un dan räd ekj von de Tulip, wua, doa sent noch mea Dinja bie, waut ekj wudd jleichen to erkjlären, mau Tiet haud, oba ekj jleew, wie woaren hia nich Tiet nämen doatoo. Ekj hop, dee sent aula Poat von de Kjoakj, wua daut oprechtich jelieet woat, un dan kjenn jie daut dan doa wieda lieren. Dit woat junt eemol dan opphalpen. Oba waut ekj wudd jleichen nu to doonen, es eefach Reema Kapitel 11 en Varsch 20 to läsen, derch 23, un dan woa wie von doa wieda gonen. Daut sajcht: Goot, see worden utjebroaken wäajen äa Onjloowen, oba du sitst derch dän Gloowen. Sie nich huachmootich, oba fercht die. Dan waut Gott de natieeliche Asta nich veschoont haft, daut hee veleicht uk nich die veschoonen woat. Die veschoonen woat. Aulsoo, see de Leeftol un de Iernst Gottes, strenj jäajen de Vefaulne, oba jäajen die de Leeftol Gottes. Wan du en de Leeftol blifst, sitst, woascht uk du utjehaken woaren. Okay, so, om waut jeit et hia? Paulus deed daut en disen Breef, daut hee hia daut Volkj Israel nand aus de echte Olivenboom. Jo, daut es de echte Olivenboom. Un dan haben wie Varsch 29, 19, doa sajcht daut, Gott jesajcht, Asta sent aufjebroaken, daut dee jeit nenn to proppen. Wan wie daut proppen kjennen, dan weet wie daut, daut woat een Aust aufjeschnäden, un dan woat een freschen Aust jenomen, dan woat dee een Enjstje aufjeschalt, dan woat hia een Loch nenjeboat, dan woat dee doa nenjestoppt, dan woat et hia dicht jemoakt, un dan jeft daut hia een Aust, waut von dän oolen echten Boom wieda. Un daut es daut Bilt, waut hee hia ons moaken deit. Sajcht hee daut goot, du hast goot jesajcht. Sajcht, oba dee sent aufjebroaken. Dee sent aufjebroaken, dan sajcht hee en Varsch 20, sajcht hee, goot jesajcht, derch Onjloowen sent dee aufjebroaken. Ekj denkj, dit es een wichtja Punkt, waut wie sellen behoolen. Derch Onjloowen sent dee aufjebroaken. Un jie stonen em Gloowen. Siet nich huachmootich, oba fercht, sajcht hee opp Enjlisch. Wiels Gott haft nich de echte Asta doabennen jeloten, un sajcht hee, dan woat hee junt uk nich, sajcht hee, he may not spare you either. Therefore, consider the goodness and severity of God on those who fell, severity, but toward you goodness, if you continue in his goodness, otherwise you also will be cut off. So, de Hauptpunkt hia es de Gloowen. Un dan sajcht hee en 23, and they also, if they do not continue in unbelief, will be grafted in, for God is able to graft them in again. Ekj denkj, daut hia es eene wichtje Lia. Wan ekj saj daut irjentwäa kaun nich aufkomen, un dan es doa noch eena, dee sajcht, wan du aufkomen deist, dan jeit niemols mea to raden. Un oba wie seenen daut von dän velornen Sän, un wie seenen daut uk hia, wua daut sajcht, daut wan dee woaren, and they also, if they do not continue in unbelief, will be grafted in. For God is able to graft them in. Gott kaun dee fresch nenproppen. Ekj denkj, daut es eene groote Woarheit, Ben. Ekj denkj, daut daut sea kloa utbrinjt, daut däm Aust, dee es doa aun, wäajen dee em Gloowen es. Aulsoo dee Vetruen, waut wie opp Jesus haben, daut es Gloowen. Un daut es, waut daut hia hoolen deit. Daut es sea interessaunt, daut wie daut seenen, daut de Bibel daut soo kloa sajen deit, un soogoa Reema, daut soo väle von dee, waut doa jleewen, daut wie kjennen nich auffaulen, dee wudden sajen, daut fa ons jehieet daut, waut Paulus jeschräwen haft. Daut aundre es nich to ons, äwahaupt nich. Un soo, dit es, waut Paulus jeschräwen haft, jedräwen von dän Heiljen Jeist. Un dee sajcht doa, doo die nich too groot, om daut du nich eenst woascht uk utjebroaken woaren. Wie sent Heiden, wie Dietsche, soo aus ekj vestonen hab, wie sent Dietsche Heiden. Un wie kjennen utjebroaken woaren, wan wie ons doa too brow met doonen, wie en Sind nenjeroden woaren. Wie haben ons noch Hebräa Kapitel 3, Varsch 12 to läsen. En wäajen waut ekj daut well, es wäajen Gloowen. Ekj denkj emma wada fresch wäajen, wie motten wäajen Gloowen. Un du reed best om daut to läsen. Jo, daut sajcht, pausst opp, Breeda, daut nich veleicht en irjentwäm von junt een beeset Hoat von Ongloowen es, en däm Auffaulen vom läwendjen Gott. Daut es ziemlich eefach, soo aus ekj daut vestonen hab. Un daut jeit emma wada trigj aum Gloowen. Soo daut sajcht hia, dee nant een Hoat, waut doa nich jleewen deit, nant een beeset Hoat. An evil heart of unbelief. Woo foaken wudd wie daut soo stoakj rutjäwen, daut, wan wie denkjen dan aun beeset Hoat, wie denkjen aun aule Sorten aundre Dinja. Oba aun Ongloowen, daut wie daut wudden een beeset Hoat nanen, daut es waut de Bibel hia deit. Nu well ekj noch jlikj some Jedanken to jäwen. Ekj denkj, wie haben jenuach von de Schreft rutjejäft, daut et werkjlich kloa es, daut du kaust daut velieren. Nu well ekj noch jlikj some Jedanken. Ekj well hia een Punkt rutbrinjen. Okay. Soo, Dee sajcht doa soo, om daut du nich woascht auffaulen von dän läwendjen Gott. Du kaust nich auffaulen von dän läwendjen Gott, wan du nich to dän ieescht jehieren deist. Daut es onmäajlich. Jo. Un soo, dän Punkt well ekj bloos noch eemol sea rutdreien, dee sajcht, daut wie sellen unjarenaunda oppaussen. Soo, wan ekj eent saj, du jerootst en Sind nenn, dan saul ekj gonen die vemonen. Un daut fuaz du wieda, de gaunze Kontext rät von dit. Daut wie sent veauntwuatlich eena fa dän aundren, daut wie oppaussen, nich? Amen. Soo, ekj well noch kjlien some Meenungen, some Jedanken rutjäwen. Eent von de Uasoaken, waut mie daut natieelich schient, daut irjentwäa wudd sajen, du kaust dien Heil nich velieren. Wuarom wudd ekj soont daut gonen to irjentwäm sajen? Waut bejenn ekj met daut, wan ekj to die wudd sajen, du kaust dien Heil nich velieren? Kaun ekj doamet nich die met eemol daut aunjäwen, du kaust doonich sennen, eent. Oba daut aundre Dinkj, waut doa es, es, krakjt en woone Sind woascht du läwen? En aundre Wieed, wan ekj irjentwäm treesten doo aun de Sind, daut saul ekj nich doonen. Ekj saul dän emma wada fresch Hopninj jäwen, du kaust dit äwakomen. Jo. Ekj weet goot, wie sellen boamhoatich un jnädich sennen, un ekj hop uk, daut miene Breeda un Sestren rom mie wudden sajen, daut es een boamhoatja, jnädja Mensch, dee daut sea wiet äwaräakjent, soo aus Gott deit. Oba ekj denkj, wie sellen emma wada fresch daut bie ons kloa haben, daut, hey, wie motten dän woarnen, wan dee aufkomen deit. Un fa mie eefach, woone Sind well ekj dän treesten, daut hee kaun bennen läwen? Un ekj denkj nich, daut wie sellen. Un dan daut aundre Dinkj es, mie kjemt sikj soo väa, daut es väl, väl Jedanken äwa Himmel un Hal. Daut es aula, ekj hia daut noch hia mol von Menschen, na jo, daut es nich eene Sind toom Doot, ooda daut es nich een Radungs-, it's not a salvation issue, daut haft nich met de Radunk to doonen. Un doa wada bennen. Wuarom kloa wie met soone Jedanken rom? Es et bloos Himmel un Hal, ooda es doa noch mea? Fa mie, daut es noch een Deel mea. Wan daut bloos om Himmel un Hal gonen deit, dan hab ekj daut noch nich iernst bejräpen. Gott haft met ons aula waut väa. Woo emma gaunz lang wie aus Christen läwen, dan well hee ons formen to waut Brukboaret. Un daut diat lang, bat hee ons eemol waut doa kjricht un daut wie daut eemol vestonen doonen. Un ekj denkj daut, ekj hop, ekj hab daut Toovetruen, daut ekj sie een gaunz aundra Mensch, aus Gott mie finjen deed. Un dan de ieeschte Joaren, dan wia ekj noch ziemlich hoat. Un ekj hab daut Toovetruen un Hopninj, daut Gott haft met mie aule Dach waut väa un beoabeit mie, daut ekj wiedakomen doo. Un ekj denkj, daut es waut daut aula aungonen deit. Daut saul nich bloos emma äwa Himmel un Hal sennen. Daut saul sennen äwa de Jemeenschoft un woo kom ekj wieda, woo wauss ekj un soo wieda. Jo, ekj denkj uk, daut es soo leicht, daut wie äwahaupt äwa dise Dinja, daut wie en Jestried aunkomen. Un krakjt soo aus du aul sädst, daut, waut es de Uasoak, wäajen waut jankat die dee Lia, daut es doa to haben? Jankat die Christ to sennen un dan oba noch met de Welt uk met to paussen? De Bibel lieet aulawäajen, daut wie sellen aundasch sennen. Un ekj weet goot, doa sent soone, dee haben nu krakjt aul dee Jedanken. Ooda dan Filippa Kapitel 2, Varsch 13, daut daut, waut Gott haft aunjefongen, woat uk foadich moaken. Dee woat uk, Gott woat nie nich fälen. Wäa doa fälen deit, daut sent wie, nich Gott. Filippa 1,6 sajcht uk, daut daut, waut hee aunjefongen haft, daut woat hee foadich moaken. Un daut stemt, daut es krakjt waut ekj jrod säd. Waut haft Gott met mie väa dän Tiet, waut ekj, von dan daut ekj von nieem jebuaren sie, waut ekj stoawen, waut haft hee met mie väa, waut well hee met mie bejennen? Hee schauft emma wajch aun ons. Un ekj wudd daut bloos jlikj rut to brinjen. Lot daut nich emma bloos sennen äwa, woat mie dit de Hal velieren, dit Himmel velieren, ooda jeit et noch om sest waut? Un ekj denkj, wie sellen doa nu oppaussen, daut et noch om sest waut jeit, daut Gott ons belieren deit. Un ekj wudd noch jlikj sajen, daut wie mol, wan wie bloos wudden een Medpunkt sennen, un dee waut sajen, daut du kaust daut aula velieren, dee wudd hia sennen, un dee waut sajcht, du kaust daut nich velieren, dee wudd hia sennen. Mient wudd wada hia han sennen. Ekj denkj, wie doonen too leicht denkjen, hab ekj mien Heil nu aul veloaren? Un ekj denkj, doa kjemt daut aundre, wie woaren noch Bieekja opphäwen, wie woaren noch een Thema doonen äwa Bieekja. Un eent von de Bieekja, waut ekj well opphäwen, es krakjt äwa Assurance of Salvation. Un daut es waut ekj wudd jlikj nu noch opptohäwen. Wie sellen nich soone Menschen sennen, waut emma wajch, sie ekj een Kjint Gottes ooda sie ekj nich? Assurance of Salvation, ooda Heilsgewissheit, opp Plautdietsch, opp Huachdietsch, daut sajcht, daut ekj sie secha en Christus, ekj darf mie nich emma wajch enjsten. De Bibel, dee lieet daut sea, sea kloa, daut wie kjennen ons secha sennen en Christus. 1. Korinta Kapitel 5, Paulus sajcht doa, ekj sehn mie toom de gaunze Tiet. Nä, wan du nich wist, wua hee opp dän Wajch han wia, wuarom wudd hee sikj sehnen to soon Staut? Soo, ekj denkj, daut es de Jedanken, daut ekj ha, zemorjes ha ekj jebät, nu sie ekj gaunz rajcht met Gott un goot, goot begossen hab, ooda foa enne Staut nenn un saj ekj to irjentwäm, waut ekj mie äwa jestieet hab, dan stia ekj mie doa wada aun dän un lot ekj mie noch oajren soogoa, dan denkj ekj, nu hab ekj mien Heil wada veloaren. Wie doonen nich von dän schmaulen Wajch no dän breeden Wajch han un trigj. Daut es nich waut et es. Ekj wudd mien Heil wada hia han saten. Aus de Heilsgewissheit es goanich soo wiet auf, bloos krakjt, dee nemt daut wajch, daut du kaust dien Heil velieren. Un ekj denkj, eent von de Dinja, waut daut deit, es, daut nemt daut von ons wajch, aus ekj soo leicht wudd sajen von die, oh, nu deit Jakob daut, nu jleew ekj, dee haft sien Heil veloaren. Daut jeit goanich om waut ekj denkjen doo, daut haft to doonen met waut Woarheit es. Jo. Jo, ekj jleew, daut es een sea gooda Punkt. Ekj frei mie sea, daut du daut hast oppjebrocht, wäajen wie haben soo väle Menschen, dee jleewen soo leicht, oh, nu sie ekj, nu hab ekj daut veloaren. Un waut brinjt daut? Daut brinjt Forcht, daut brinjt Angst en ons Läwen nenn, daut nemt de Sechaheit rut. Un een Mensch, waut daut kloa haft, ekj sie een Kjint Gottes. Un een Mensch, waut daut nich kloa haft, doa es een sea, sea groota Unjascheet tweschen dee. Dee, waut daut kloa haft, dee läft en Fräd, dee haft leicht eene Freid, dee woat je uk schwoare Dinja derchgonen, oba dee kjikjt doa emma derch, wiels hee haft waut, waut am vesproaken es. Jo, na, ekj jleew, daut es een sea gooda Punkt. Un uk Efeesa Kapitel 6, daut wie finjen daut doa. Doa sajcht et, daut wie sellen jekjleet sennen met de gaunze Armee von Christus, nich, ooda met daut gaunze bekjleet sennen, om daut wie bestonen kjennen fa dän beesen Dach. Un daut es een sea wichtjet Dinkj, wan wie daut goanich kjennen loos von komen, dan wudd ekj daut doa schriewen. Un soo sent een Deel Varschen, oba doano, daut es nu nich bloos, okay, nu hab ekj veleicht schlajcht daut eemol jedocht, nu sie ekj uk aul auf. Ekj jleew, wie sellen opp irjent soo een Tweschenpunkt to kjrieen, soo aus du aul sädst, wua sell wie sennen? Un daut es, ekj jleew eefach, wan eena wudd hastich mol no ons denkjen, no de Lien mea, un daut es, wan du ieescht entscheidst, mootwellens bloos en Sind to läwen, un du deist een Dach, eene Wäakj derch, onen Buße to doonen. Ekj froag mie dan, wua du dan steist. Oba doano well ekj kjeene Lien mea, wäajen Gott haft väl mea Jnod noch aus ekj hab. Jo, jo. Wiels de gaunze Sach von buten daut priefen auf jana, ekj jleew, ekj kjan een ooda twee Menschen, waut doa wudden scheen gonen en Sind läwen. Oba de mieeschte Menschen, waut ekj kjan, waut doa von nieem jebuaren sent, wan dee met eemol en Sind nenjeroden, dan, dee jlikjen daut sea, sea schlajcht. Un soo de gaunze Sach äwa bußfertich sennen, wan see uk nich sikj 100 Prozent sikj haben, doa jleew ekj soo wie väl Jnod jäwen. Oba daut jeft uk nich em Rom, daut es nich wichtich, woo väl Jnod ekj jäwen doo. Waut wichtich es, es waut Gott weet. Jo, jo. Ekj jleew uk, wan wie bloos woaren kjikjen, waut sajcht de Bibel, wan wie nich fuaz eene Lia hinjaraun joagen, bloos wäajen wie daut haben soo jehieet. Dit, waut es en daut nenjeroden, daut wie kjennen daut nich velieren. Ekj hia daut emma wada un wada. Jo. Daut es von soo wua dee hia eene Bootschoft, waut es een jewesset vedreit, un dan joagen dee daut hinjaraun. Un oba daut Dinkj es, de Frucht hab ekj emma wada bekjikjt. Ekj jleew daut uk mol, daut, dän Wajch. Un dan oba ekj bekjikj mie de Frucht. Waut jeft daut fa mie fa Frucht? Waut jeft daut fa Frucht bie aundre äa Läwen? Un ekj sach, daut de Frucht, waut doa rutkjeem, wia nich eene goode. Un dan sach ekj, dan kjikj ekj, okay, stemt doa dan somewhat nich? Un ekj kjikj un ekj studia. Dit es een Thema, jleew ekj, waut ekj een von de dollste hab jestudieet, wiels ekj hab hia gaunz mieeschte Jäajenstaunt von jekjräajen. Ekj hab daut uk sea jestudieet un ekj well daut noch eemol sajen, daut Menschen daut nich missen dan. Gott roopt ons to een heiljet Läwen. Jo. Un wua ben, un daut fält mie äwahaupt to froagen, kaun ekj mien Heil velieren? Wan ekj dicht bie am gonen doo, daut es aules waut daut talen deit. Ekj denkj nich, daut wie sellen am hinjaraun gonen, wie sellen am siene Stemm hieren. Dan kjemt daut niemols to froagen, jo, aus ekj mien Heil velieren doo ooda nich. Daut sent dee, waut aun Sind läwen wellen, wua, om waut daut gonen deit. Un ekj denkj, dän saul ekj niemols nich treesten, un daut ekj saul dän emma treesten, daut du hast Hopninj, du kaust Buße doonen, du kaust bie Jesus läwen. Jo. Soo goot, ekj frei mie soo fa woo Gott sien Wuat, woo kloa daut es. Un ekj hop, fa die es daut uk kloa jewast, krakjt soo. Un soo, vejät nich, Dumt no Hecht. Un daut saul bedieden, daut jie räakjen Gott sien Wuat väl, wan jie jun Dumt no Hecht doonen. Nich daut, nu, sitt ons soo schmock. Oba daut jie räakjen Gott sien Wuat soo väl, un daut jie sent oppjebut worden derch daut, jie haben kunt waut lieren doa, nä? Un soo schekjt daut uk wieda un bät fa ons. Gott met junt. Gottes Säajen.